Welcome back, everyone, to the End the Stigma podcast, episode four, with me, Paul Garrigan from Pachman Mentality, Jay Wheeler from Don't Walk in Silence, and we've got Luke Shredfast Powell as our guest today. This man's making waves in the health, fitness, and well-being industry. He's made kettlebells cool and, <laughs> and he's got better abs than Ronaldo. Uh, the <laughs> words of my son, Thomas. <laughs> yeah, Luch. he was, actually, yeah. Oh, yeah. <laughs> Welkom, Luke. Thank you, brother. Also you mate. no. na, na. Bediend. Honoured to be here. Thank you, boys. Yeah. Thank you. Um, usually, mates, we start with um, just a little bit of a check in between the three of us. Just what's been happening. I've seen like Obviously, you've been in London and a lot of your training and stuff like that, mate. So yeah, if you want to just share what's been happening, a little yeah. check in. Yeah, lately just just cracking on with obviously the gym. We're, we're, we're still in the first year of the mm -hmm. gym and um, just, just working on that, working on the online, uh, getting my own training in and just spending loads of time in. Nature and walk and I got a dog. Yeah. Um one of the best things I've ever done. Just give me that little bit of responsibility outside of myself. It's unbelievable. So um just making sure she's looked after and um, yeah, just little just honestly like just being in the moment each day. Yeah. Just like really enjoying each day as it goes and trying to be as present as I can read in a few good books at the minute and yeah. enjoying life for that. Boss mate, I'm super excited for this podcast, mate. Yeah, Today I've to got good. a lot of questions for you, Luke. A lot of things I to um pick your brains over and stuff like that and I'm really interested in the yeah, man. in your journey mate so, yeah I'll yeah. still brother stuff. yeah, man. Jay what's been happening mate <coughs> been really busy you know um, lots of one to ones with people um, been getting well involved with Big Mark with the Awakened Soul stuff mm. Done the Shankly rooftop um, last week done me and a child Um, guided meditation lovely which lots of emotions and stuff like that mm. it was really good um, and been doing lots with kids mindfulness in Cirque du Play on okay. Yeah. Great, Great Ormond Street um, we've been in there this month and then next next month we're in there again so we're trying to get as many kids from the community to come and access it for free um, so they have 30 minutes free play and we do 30 minutes mindfulness as well so I had like crystals out and stuff like that last Lovely. time get them to understand that where they come from and stuff like that yeah. Um, it's really sort of powerful stuff Massive um, lots of positive feedback, boss feedback. Um, and yet yeah, we just started this thing called Sunday Service on Sunday morning in um, gym Jim Rebel, Merton Road, yeah. where we meet Craig, Craig Lloyd Fitness. He does 20 to 25 minute tit session with, with people and then we go into a guided meditation. So it's like from a big high yeah. to a yeah. sort of stillness if you like yeah it's really powerful probably um yeah but well, everything's good mate Um, and a big shout out to John Farrell. Of course. Just the Liverpool Marathon there and raised £2,000 for people who are suffering with adversities and stuff like that, um, who can be seen for free in the community by myself. So, big shout out to him. Boss, brother. Boss. Um, so, for me, I'm halfway through my level four journey with Martin, um, embodied excellence, and a lot's been coming up for me, to be honest, because I'm holding space for men. Um, I'm finding myself really triggered and shedding a lot of my old self, sort of a letting go yeah. period seems to be happening of, um, of old beliefs and an old paradigm, which at times, you know, can be, I'm quite sensitive at the minute and emotional. I've had a little bit of crying going on, you know what I mean? Um, so that's been a little bit tough, but I'm quite open about it. Um, been called out a little bit by Martin on the course. Um, he's not pulling any any punches, you know what I mean, yeah. with anyone. So It's all good, don't mate. Yeah, I'm just, I'm just, yeah, you know, I'm just journeying. I'm get, obviously when you're working with men, you're, you're sort of, you've got to be at a deep level to be able to heal yourself to, to heal them on their journey. So I'm, I'm coming to a place of, um, of vulnerability at the minute. How long's the course? It's um, it's, I think it's twelve weeks. Twelve week I'm course. Friday night. About six, seven weeks. So yeah, it's um, right in the thick of it. i really good mate You know, really good. I'm getting really good feedback from men, and it's. like a shit the course have got running at the minute it's pretty deep We've got a lot of like really scous lads on it you know what i mean it's um it's a boss course but it's probably like that the heaviest in same as people's background from where they come from you know what i mean yeah. um where it's stuck a cord with my life boss. with stuff that's gone on in my life you know what i mean so it, it's i sort of got triggered in the course um and made back to sort of stuff that that's alive within me yeah um which is all good, you know what I mean? It's all yeah. good and, and, and part of the healing journey, mate. So yeah, I'm in a boss place. I'm really fucking ready mm. for this podcast, good, man. You know I man. look, good. Just, Just want to get I'm back good. in steadfast, lads. Get me in the Tell us about Carly, mate. Just don't <laughs> yeah. Um, yeah, she won the WBC, didn't she? Um, international belt. Me, Mrs. Yeah, yeah. Carly, won, won, the WBC international Quality. belt on the weekend, meet Quality, um, I think after like five fights, you know what I mean? Um, she's doing really well.

Um, how far do we talk? Like what? Like childhood, like, man. If you go back um, to childhood, like so, where yeah. you're from, where you grew up, family. I'm from Old Swan originally. So um, yeah, from Old Swan. Yeah, I grew up in my nans. I lived in my nans, me and my mum. Uh, my dad left when I was like before I was one. Hmm. Uh, so me and my mum lived in my nans with me three uncles, my auntie, my mum, and my nan, and we lived in a three-bedroom house. So I shared the room with me. Auntie, yeah. my mum, a mi oedd y tri yn cwldwyr yn mwyn, e, di oedd y rhyw, a mi nana yn y box rhywun, di oedd yn y mi, bo, don't a bad picture, like, it yeah. just unbelievable, chad o drwy'n mm. y I mi, mean? like, uh, full of love just, like, compassion, like, amazing people, bro, a mi, like, really good, bo, obviously, um, Just like a diff, like, it was a different upbringing than everyone else in mm. school. It was just different, do you know yeah. what I mean? It used to be like a bit strange having me to stay and whatever because sharing a room with you, your auntie and your, yeah. mum, do you know what, yeah. what I mean? So a little bit, um,

didn't get me pro contract with them. Um, it was a bit of a, bit of a loose cannon from around 13, 14 okay, yeah. till around 22, 23. So that was a period in my life. So didn't get a um, pro contract. Went off on like just down the wrong path and just mm. uh, messed around for a good few years. And, um, and then there was like a, was a certain situation that happened where got in a little bit too deep with the wrong people, do you know what I mean? Mm. Um, and kind of just got like a rude awakening, you know what yeah, I mean, yeah. as to what that all Which about. Which of happens, mate, doesn't it? I think we find a lot of the time with men in, the, in, in this city, certainly, mate, these yeah. type of things happen. Definitely. But if we, what was it like growing up then, mate? Obviously, you're saying your dad, you didn't have a, your dad from from a young age, what was it that yeah, said? Yeah, he, was, he was never, never, yeah, like Even, just in and out, like, from the age of about nine, ten is the first time I remember seeing him. Okay and then it was few and far between it, maybe like a year then three or four years would go and then might see him again mm. so probably could count on one hand how many times I've seen him through my childhood um, so that was like yeah I don't think you realise the, uh, the issue with that until you get older yeah, was, the, was the only one at that age then mate that took that so you know like for maybe the age of obviously five six seven eight nine, took that that role and then leading on from 20 say, Again so in me, that next stage. So my auntie who who I lived with, yeah. she, um, I call him my sister because it was like brother and sister. Mm. Obviously, we, we lived together till we was ten, till I was ten, eleven years old. So mm. um her husband took that role, he was an ex million. Um but the thing what with he's the the best he took me to all my footy games, got me my first footy bits all that type Gosh. of year. Like amazing person. Mm. Like he yeah, I call him my dad now, I don't call him dad to him. But like he, he was like a yeah. father, but,

As I say, not having been disciplined at a young age and mm -hmm. kind of knocked out of you, knock some sense into you, so to speak mm -hmm. by you like your dad, um, or that father figure, because when I would act like act the goat, which I did a lot mm -hmm. 'cause I was a like a naughty child, um, he just wouldn't speak to me. We sure you know to know seek I mean? that though, Luke, like unconsciously, you know what I mean? Death and I mentioned times. on a lot of podcasts, we seek to be seen by men and seek to be seen by older men, mm -hmm. and by our yeah, father, you, you know what I mean? That, and if we're not getting that

More for acceptance where I could get it, just from whether it be like uncles or we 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 younger arms together. So, mm. you know, we we don't really staff things. So yeah, just yeah. trying to keep in competition with maybe mm. you or other people that we younger arm with, you know what mm. I mean? So mate, yeah, definitely de mm. definitely looking for that acceptance mm. subconsciously. You know, just looking for it. Yeah. Something that we yeah, do, mate. Just looking to be, you know, needed or wanted. Mm. You know. And I remember I remember going to sunbeds with you and I thought, what are you, with you, for? you <laughs> Everyone what I mean? on the sunbeds? What you though? Everyone on the sunbeds. Just yeah. like, looking at that approval and from for? the elder, like from yeah. that elder male. Masculine, mm. masculine power, like presence. Like you you just wanted them to be like, and the weird thing was, as much as you say we seek that. I feel like um, I always attracted the older male to want father figure me. Yeah. To be that father. Like I was always like, oh, come here, lad. Like they always used to like want to be. Ydy twch y siant. Ie, di oes tri ffobl You know what I mean? Oh, a good little player, bla, di bla. Mm. And um, I feel like, yeah, they were kind of, they, they probably had a similar thing because I feel like that's where I'm a stage now with not having a father going up. I want to help young men and yeah, young children course. And just of uh, both genders, to be honest. Just, but, like, I feel like that's who you'd attract. They probably didn't have a strong mother, so they want to become one for yeah, yeah, yeah. one. But, because they didn't have one there down the wrong path themselves. Mm. So it's like a, it's, a, it's like a domino effect, isn't Or down the wrong path until you have realization. And then, um, but yeah, just going back to the question, sorry. Um, like, yeah, it's just, I, do, do, he, he, was definitely an amazing uh, role model. Um, worked, done the right thing, like really like just carried himself well, worked out, yeah. great attitude, just an amazing person, seated me sister auntie amazingly. <laughs> Um, always has, always will, and they've now got two beautiful children. You know Gosh. what I mean. So like he's like the ideal role model. Mm. But as I say, so um, where did you find what, eight, what age? Sorry, brother. What age was it? Then so you've got to like you know you've got to ten, and then you yeah, ten to, to fifteen. So you've had the your role model, haven't you? Yeah. What happened in school and where did it start to like to change for you? And just, where did you start finding the the, the naughty people or the the wrong men? You seven. You seven. seven. Do you know when name? Uh, to go to the new school, like from say juniors to that, and it's like you're almost look for an identity to fit in. Mm. My man became the, the joker, the naughty one. Mm. Do you know what I mean? So I almost done it to just impress people and make people laugh to fit in, because yeah. I didn't really feel like I fitted in. Yeah. So it was round then, and then I played up to it constantly. Then do you know what I mean? So mm. it was like because I created this image, I couldn't then go, oh, that's not really me. It's like every day I had to live up to, and it wasn't me. Mm. That wasn't really me. So. it was round then but the actual bad years um in terms of like really bad myself into a lot of trouble was probably the age of like 21 22 it, yeah? a young man you yeah. know what I yeah. mean yeah, on the fueled, then, yeah. just the ego fueled and just thinking you're the boy basically you? mm. and you're just definitely not <laughs> yeah, so it was around then it was the it was the early 20s I'd was say it? was my worst years yeah in did, terms of that did you ever have any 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 times like <clears throat> the party life, mate. Like, you know, when you yeah, obviously 100%. got to your later teens, and then certainly with me, and I don't know certainly with you, Jay, it sort of got to a point like when I was 17. I I used to like I was boxing at 17 and was like doing really well and just followed me, mates. It's been on the wrong, yeah. took the wrong path. One day just went to a house party, mate. My like changed from that house party. Didn't go back really to boxing properly, you know what I mean? Yeah. Um got I the taste of that. Got the that taste life. of the drink and being on my mates and then started a little bit of drugs and then you wanted to be around girls. Yeah. Did you ever have any of, the, any of that in your life? Yeah, you 100%. Like them, them yeah, a million percent I'd say was a bad then. Because mm -hmm. um, didn't do anything, didn't used to drink, just used to play football, that was my thing, till 18. So then I went loopy. Obviously once you don't get the contract and that's all you wanted to do since you was a kid. Went completely off the rails. Right do you know, Luke, sorry me to interrupt you there, about. but No, when you say about like going, go, going into the, the football thing. Mm. Now I've got like personal experience with my own brothers who have been in a similar situation, yeah. and obviously Paul's lads is playing at a football club at the moment. Mm. But like, there's not there's no aftercare after that, is there? No, there's not. There's not to say, well, yeah, you know, we we can we can do this for you, you know? and it's it's a bit like. Do, do they do, do, do in the sense of they paid for me personally, of course, and mm. um, so the other a, a PFA. which help you out with bills and like paying for courses and stuff. So did you get But a scholar? off your own back. Mm -hmm. um, yeah, like the... got and scholar then? So okay. 16 so to 18. I was, I, was I was good. I so um, the, the, the day I got told no, we were all in the changing we rooms, all the team, discussing how long I was going to get. Never okay. mind that I wasn't going to get a contract. That's everyone was. Mm -hmm. So it was a massive shock. A massive shock that I didn't get one. Um, And he explained to me just that like my attitude wasn't right, and he felt like I've got some deep, is deep issues that I had to deal with. They also told me with um, no parent there, which was against the law at the time. Mm. So there was a, a lot of uproar about mm. that too. Um, so I think I was seventeen still, it was going on eighteen when I got told. Um, one way or the other, anyway, they, you had to have a guardian with you, and, and he didn't. He just that pulled me into the room and told me. And, um,

om meer te vinden. No, dat like is. Like... Sometimes academies dat lukt niet zekerlijk. Being in the football game. Mm. Sometimes they encourage the lupinus until it gets to an age and then they cut it they out. Go, and yes, then it's like man. they like the market. They don't want you to have mates. They Definitely. want you to be a bit like. Yeah, well the odd one out. You're a bit crazy, you know. What yeah, mean? that is what I would say. Is like you isolate yourself mm -hmm. from the world, from the real world, so to speak. And um, you're convinced you're gonna be a footballer. And at that age when you're convinced of something, it's like your whole world. Just crumbles. Identities of all the brands. Yeah. Well, man, being just, a football. That's the perfect word, brother. Yeah. Like identity. Like I couldn't go anywhere for four years after I'd seen without saying, I was footy on. Mm. And in the end I'm like, I don't play football anymore. Stop stop like asking yeah, stop me that. It. I'm not the footballer, yeah. you know what I mean? Like, you really start to grate on you, especially because it's embarrassing telling people you're being released. So mm. how many times have you got to say that? I've been released, you know. I'm being released mm. I've been released and then everyone's drinking. Are you still playing footy? No, told you that a hundred times. Yeah. I'm not no. playing footy anymore. Do you know <sighs> what I mean? I used to like get into arguments about it and get really like, like aggravated by it because that was my identity for so long. Um, it was difficult to break away from. And people would always be like, oh, what are you going to do now then? Like, where where'd you go from here? Do you know what I mean? Yeah, so as if like it that is yeah, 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 your was, identity, was, yeah. was that as well? Yeah. Luke the football. Especially, That's all that like, um, you thought you had. Yeah. Because society wants you to like believe that in it. Well the, the thing with me was I was like a proper a special athlete. Like that was just my thing. That's just since I was a kid, I could turn me on anything. So mm. more so even the fact that take away football, people just thought, like, therefore gonna be something something yeah. like that. You still went all the the athletics every single competition I was in a one. So it was a big like, what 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 are you doing with yourself? And then when je doet all de wrong things en je ziet mensen. people en het was gewoon weet je wat ik bedoel. En als je kijkt zie je mensen en wat doe je met jezelf en je this zo mm -hmm. like, like, of self -respect until I'd the point And en het was gewoon verbaasend en elke keer dat het gebeurde, ik bit een beetje zelfrespect. Tot ik reached punt point en het was eigenlijk basically een nerveus moment. Een dag en gewoon. Op mijn leeftijd was ik nog niet. 26. 25, 26. Mm. Like, so you massively. Felt it got, it got to that just point. woke one day and I'd, I had a headache for, no exaggeration, 18 months solid. Every single day in my life um, when I was reaching this. And it was just, like, congested thoughts and, like, um, depression. Deep, mm. deep, depression. And um, so, obviously, I've hit that and woke up this one day after party all night So I didn't sleep, couldn't really sleep tossing and turning. And the next minute, like, thought I was losing my mind. The best way I can describe it is like, that's a cliff. I was here, you know what I mean? Mm. Not physically. Man, In my either, mind, like, yeah. just like, I felt like, wow, if one little tip and that's my mind gone. Mm. That's the best way I can describe it. And it lasted for two days. And um, didn't just last for two days. That was just the extreme bit. Yeah. Um, and then after that, I was depressed for another year so.

you'd like like I say, John his name is you'd talk me to football every day in mm. in my life and for what Mm. So all these things used to go through your mind subconsciously and eat away at me and eat away at me. Just until, hell, like loads of emotion. Mate, literally, yeah. man. I, this is I always say. Honestly, that I always say this. I'm, like, I, always try and it comes across authentic because when I say I was low, I can't like, was. you know what I mean? Mm. So When I'm saying the things I'm saying and talking about the things that helped me, it's coming from a place like a, a real three fucking experience. I've experienced like, yeah, the, the lowest. And I, I'm just honestly trying to tell anyone listening or watching, like it does, it, it does get better. Like you can, because I'm the happiest person I know. Genuinely, mm. I'm the happiest person I know now. And I was the unhappiest person I knew at one mm. point. Do you know what I mean? So it does get better. And I just hate anyone to ever think. It, it can't get better mm -hmm. and maybe do something stupid do you know what I mean a lot, like, a lot of the people watching this means I think will will feel in that way and that mm -hmm. that's why you know we get the people like yourself on me you know what I mean to, yeah. to, to get this message out there that like there's people out there you can help you know what yeah, I mean is. you're there Jay's there I'm here there's, you know you've got Martin you've got Mark Scano the most important Mark thing on a that, you know I mean? it's, it's like you've got, the to, wanna, got, to, yeah. got to want you've got to want this help and you've got you've also got to be prepared to like really put in that work like that deep in like a way I mean, it's not easy though either is it you know what i mean run. to look at yourself in the mirror and be like this is your you're accountable for this for how you feel you know it's, you're not it's accountable right, for the, like, you know, the past thing but... you'll ever do in it oh yeah I I think... it's the hardest thing you'll ever do well but like it's it's, it's so necessary mm. and it's just it's it's just invaluable when you do it mm. like, I, think, um, i think people look for help in other people but however Is that if they look deep within themselves, they've got every tool within yeah. themselves to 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 smash it out the park. That's exactly what I think what that's I what people are missing the trick about. Yeah. Mm, is yeah. that there is us and and we we can help other people. It's shown, you know, it's there, it's it's evidential. However, is that if people really look deep within themselves, they can. They can help they you know, it's there, they can they can they can smash it out the park. And giving them the answer they already know. But all you're doing, mm -hmm. I found and I say this to everyone and all ever doing when I'm investing in myself on these courses and seeing people Luke is just turning the finger back to me yeah, man. just pointing it back to everything that I already know yeah, and yeah. I go oh yeah I don't know that oh I get that the penny drops you know 100%. what I mean just pennies dropping the when you when you're on this journey don't they? all anyone's doing in our in our like this is providing methods and platforms mm -hmm. Yeah. that's it yeah that's it definitely like yeah I I've got no right to <clears throat> tell someone how to act what to do absolutely no way. Mm. All I can do is offer my experience mm. and say this is what I've done. And if you if you if you want to give it a go, it could possibly work for you. Mm. That's all I ever try to do and all I ever will do. Just offer my way. Yeah, absolutely. I never say do this, do that. That's wrong. That's yeah. right. Everyone's sharing their own, isn't man. it? And it's all perspective, innit? Yeah. yeah, everything's it perspective. It's yeah. how you're looking at things, and that that swings it back to like, how do you? now look at your experience at Everton and getting released at that point at 18 or 17, 18, but you know I mean? I wouldn't would change look at it, it now? for the world, like, I, wouldn't, I genuinely mm -hmm. wouldn't change it for the world, like, I wouldn't change anything, mm -hmm. but, um, in, in terms how I look it, it was, I got exactly what I deserved, mm -hmm. I, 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 didn't put not so much effort, because I've always tried, I've always had, like a, if I start an exercise, I'm, I'm yeah. it, you know in, yeah. doing it, like, yeah. but, um, And I wouldn't even say outside the football because I lived a life, I lived a, a perfect life for the athletes. It was just mentally, can't explain it, but it's like um, I didn't believe in myself enough. So I couldn't, because you know, you have them kids who are just ultra confident, aren't they? It's like they must have just been born with that. Yeah, but yeah. a lot of the time, that's their fathers ingrained in you're the best, you're brilliant, you're going to be brilliant. And yet you can get too much, don't get me wrong, definitely not encouraging that. but. You know when someone's just like walks with the swag a swagger into that's way more into a boxing from, gym, eh? the dad's just yeah. been saying, "You're gonna be, you're, you're, you're the best one. You're, yeah. you're gonna be a, king. a lot of, like, had... and he just walks in, he's strutting in, and he's got this little. Mm -hmm. Don't get me wrong, you get uh, <clears throat> kids who, who've got no father who also walk in, and it's like, where have they got that from? But as you said, everyone's here, and he's different. But I feel like um, I just, yeah, I just didn't have that belief mm -hmm. because my mum taught me how to play football. So like, my mum taught me. And then obviously I taught myself, but I always think like the potential I had uh, genetically, mm. imagine I'd have had a dad. I don't, I don't think there's any doubt in my own mind from, from knowing myself that I'd have definitely mm. done something to yeah, do with yeah. um, uh, I still may, may do as well with, mm. uh, with the career I'm pursuing at the minute. But definitely like early age I would have, because uh, mm. I would that discipline. They would have just kept me on it. They would have given me the right feedback. Like, my um, mum was not a great footballer she mm -hmm. just taught me how to kick a ball so she didn't know anything about football mm -hmm. so when I was finishing games yeah you get told by the coach but then you're coming home and it was Bit you know, of yeah all the dads yeah. you could see them again the like, <laughs> you know what I mean I'm sitting Guilty there with my mum going like <laughs>

For me, Jay, primarily, you know what I mean? We yeah, spoke it is, about mate, it yeah. in the past, but it is a, like a men's mental health podcast and the stigma. But I always like to get in about the women, you know what I mean? The the, the job that the women do and certainly like, you know, look at my bird, mate, she's hard as nice. He must really played the men and and the, uh, the dad and the mum sort of role mom, within the family. You've yeah, had shit. to yeah. take on that role yeah, yeah, it, Do you know what it was? Um like um I I'd probably say what happened is my nan took the, the dad, um, and my mum took the, the mum. Mm. Uh, 'cos mijn nan used to wake me up and get me ready for school and take me to the school and she's the one like I would never answer back to and <laughs> then me mom was the one I'd be a bit cheeky with so if I look back now I feel like that that's the type of the, I don't know that was like the that was the situation the I don't, yeah, yeah that, that was the setup I mean, yeah, like it was yeah. like me my nan was the disciplinarian yeah, mean? yeah. she's like um, what she said went and I'd never argue yeah. with me nan ever still to this day yeah Do you know what I mean she's still going strong so

So that was twee days before my 28th birthday. nice. Do you know what I mean? So yeah. that happened and then it was just like need to sort my shit out, really need to sort my shit out. I had a business at the time, um, which I'd saved my whole life savings for. And mm. I'd went down the shit I like. And then that was like a couple of weeks later I'd do that to my car and it was just like whole thing, thing after everything just like boom, yeah, come to a um, come to a head-on collision and then I just like made a plan. That was when I actually made a plan. right, I'm sticking to this certain course of action mm. and I'm doing this and I read the book, um, Think and Grow Rich. Yeah. So oh, as I say, but, so I'm, I'm, kind of going back and forth here, sorry, brother, but this is about 28, yeah? Yeah. Um, but from about 24 is when I started getting into mindfulness. Yeah. But like I was, I was getting in and yeah, then just I'd, the back out, and yeah, I get back yeah. in and I'd fall back out. But do you know what I was always consistent with was affirmation and prayer mm. throughout I've always prayed to God since I was that big. Mm. Since I was literally that big. Since I can remember my first memory is like I've always prayed to God, mm -hmm. which is in its in itself an affirmation mm -hmm. type of thing. So independent um, if you're religious or not. Mm -hmm. um, I wouldn't say I'm religious anymore, I'd say I'm more spiritual, I just believe in a God and uh, no certain religion. But I've always can step uh, stay consistent with me my spoken word and speaking to the, the higher power. But everything else, the, like likes meditation, a um, little bit of yoga. just being a better person, the books were read, I'd fall in and out. But mm. Uh, 20, 24 to like 26, 27, and then from 28, I, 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 delved in fully. And mm. I'm 30 now. So for the last like two years, I've been all in. Do you know what I mean? Yeah, but all yeah. the other years too, being a man, I was like, I was still uh, like, I'd party on the weekend for, but I was always up and mm. at it that weekend. And like, I was dead consistent with all my training and stuff and reading up on nutrition and always, always trained. Never, mm. ever missed any of that. Do you know what I mean? That was me one thing. So well, what, what type of work have you delved into then, like, to actually get you to a place where you're at now? So your own self-development journey, what, what's that? What steps is that? I, I started, when I had that like, kind of mental breakdown, I started mm. studying the mind and body connection, Joe Dispenser, okay. all that. So I, just in, in, a purely uh, selfish way, I studied that till I was blue in the face to mm. help myself, yeah. just to heal myself. So... I literally um, I read books, watched audio, uh, watched YouTube, listened to audios, Just delved in it solidly for hmm. a year straight to, to to cure myself, and I did cure myself. Read The Secret, Think and Grow Rich, The Monkey His Ferrari, uh, The Alchemist. Hmm. Just like absorbed all this information. Uh, this is our. This was before the car. Well before the car. Yeah. Um, incident. So, the car incident was like a blip. Dat is de beste manier okay. om het te beschrijven. Ik heb het consistent gedaan, vanaf 24, 25 jaar. Ja. Echt heel maar toen had ik dat kleine like, stupide blip met de auto. Waar ik langzaam terug in kleine slechte manieren kwam. Maar dat was een smaak in de gezicht? Ja, nogmaals, nog een keer. Een wijkje? Ja, maar 24, 25 jaar, ik heb echt... Iedereen die me kent, zal je vertellen dat ik op dit soort dingen heb geweest. Vanaf mijn dan, echt hard. Elke keer dat iemand naar de flat kwam, had ik een boek gelezen. Hmm. I'd be doing affirmations, I'd have everything written down, goals everywhere. Do you know what I mean? Yeah. So i have been on that type of stuff for um, a long time. But the physical stuff, I just fell into that because I was just genetically gifted. I just love to train and run and sprint and lift weights. So I'd done that non-stop. And my girlfriend had said, you need to do something with that, which is why I'd done the personal training course. And then I just continued to self-self-teach uh, myself yeah, yeah. all of this YouTube stuff. Amazing for that lad, isn't it? The internet's a brilliant thing. If you just use it a gift for the of right, the right stuff, well. yeah, unbelievable. So I was constantly learning about the body, constantly learning about the mind, and I was just reading books nonstop, mm. always reading books. And um, as you said, there, lad, like experiencing it myself, though experiencing the ups and the downs of yeah. life, yeah. and like realizing what helped me get back up there, and then what it was that would maybe go back there. And I used to journal, lad. so I'd, I'd write like kind of me days in my life. Yeah. and keep journal so it was then via threatening and, and going back over it at, at, the end of each year and stuff and being like that's where the calf fucking up and that's where everything was going well at this point what was it doing then mm -hmm. what was it eating like mm -hmm. what time was it going to bed um, so because like with the, the fitness stuff I've bulked I've cut I've done like boxing I've done like MMA Jiu Jitsu I've done everything possibly think of in the mm -hmm. fitness sector all different types of training and then I've come to an accumulation of what I've created now with like a combination of all that. Hmm. So like I just, I, I can't use myself as like a guinea pig in, in, in a physical way and just tried everything. So what, what stuff have you found in that industry that means in the physical nutrition and even like the mind from the channel, what stuff has worked and what hasn't? Like, because remember having like, conversation with you mate about something I did <coughs> when I was younger and if anyone is listening, like, you know, you've got younger lads

I was 23 or something. Do you hmm. know what I mean? So just from like uh, like weight gain proteins and 10 eggs in the morning, like just ridiculous amounts of food. Hmm. Eating literally forcing food down my neck to the point of where half like, being sick and then a little jug of water and go again, like it's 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 gluttony. It's like one of the biggest sins you can hmm. do. Yeah. And it's it's a sin for the reason because you're just over you're just forcing food down your body for like en then it's also you're forcing food on your body for vanity yeah so it's another sin in itself it's <laughs> yeah. like it, when you look back at some of the ways I was living and the things I was doing it was crazy pre workouts mm. and any new one on the market you just take it like three four hundred milligrams of caffeine and stuff three fives I've had three fives I've had panic attacks after them and yeah. like, I've gone all yeah. red and everything off them I've everything mm -hmm. that you could think of so like ja, yeah, ik just I dat done Ik that. Like I dus ik got liver damage, so mm. I was getting blood count. So yeah, I, I literally was like a human guinea pig, like a like a like a, um, a, a lot. A, a lab rat, yeah. you know what I mean? yeah. On myself. Mm. And I just seen like the ik heb give body. And then, as I say, the best thing I've ever done was journal because it gave me a great um reference. Like yeah, yeah, reference yeah. to go back yeah. to and like this is what I was doing mm. and this is when ik looked like that. And, I'd always take pictures, before and after pictures, and progression pictures of myself and my clients. on. I just used to, it. like, so with all my clients, I'd just be like, right, I've got this little new way of saying them. Or, like, I think I have, I'd sign on these. So I use my clients as guinea pigs as well. So shout out to all them all over the years, mm -hmm. man. They, uh, they got <laughs> used and abused them. But, um, <laughs> so, that like, I'd use it on them as well. And, like, I just kind of was dead, like, whereas most PTs would be quite fearful of, oh no, you've got to stick to the the protocol. You have to do this. I had people coming in overweight and I just put them on the set and <laughs> tell them to run. And most people would be quite skeptical, thinking might have cardiac arrest or something, mm. whereas I was just a bit like fearless in that sense. I was like, no, I'm just running this guy into the ground and see what we can get. And yeah. the results were brilliant from it. Yeah. But looking back now, you've still gotta be a lot more sensible yeah, than that. Yeah, yeah, of course. But I just like I say, I just done it. I just I was just uh, I just went with whatever I was feeling that day and A lot of me mates two train. A lot of the lads who trained would let like me mates. Hmm. You were all just like lads who done bits and bobs. So they would infuse the day with me and that. And they were just like, yeah, go ahead, I'll do that. I'll fuck over that. Do you know what I mean? So they give me the freedom to like try new things with them, which was good. Uh, different stars of training on barbell, different types of hits, uh, kettlebells. Like I just tried everything. We used to have them out outside in the docks, like walking up and down lunges, walking lunges mm -hmm. on the dock road and that. Um, just every style of training you could think of and I'd try it myself. uh, eating. again. I just try try it on them, try it on myself. Because the beauty was I'd try it on myself, but because I'm uh, genetically, like, I, I was low body fat and quite lean and, mm. um, like, an athlete an, an athletic uh, physique, I couldn't really um, use me as, like, a reference. Like, mm how -hmm. oh, it works, this, this works. It, like, yeah. You look like that anyway. So mm. I'd always try it on different body types. So couple of girls, like one who is thinner, one who is slightly bigger, lads who was bigger and smaller, and just all different body types. I got, I seen everything you could possibly think of over the years. So, uh, just testing them with the different supplements as well. Same, mm. you, like what you reckon of this supplement, do you feel any better off this? And as I say, I just wrote everything down mm. with it. So that's where like I just gathered all this information. you know what I mean? And I still do it to now. We just have a book like you got there, mm. and it's just I just call it steadfast, and it just. I have it just with me all, all the time. The time yeah. yeah. Just write down everything, everything, every bit of feedback and um, where how to see ideas that come to me. I just... Because you just come with it. The, the ideas just come down to you. You're just sitting there one time. Like, I've sat to me and I'm driving. Like, I need to write that down. Driving is a great one, jarring, because, you know what I mean? Because, like, because you're in them. like a state of like, you're, you're busy but you're not too busy. Your mind's mm. just like kind of an autopilot. They say that that's where you've got like that gap mm. where like they can come from the ether, Like, um, think and grow bitch about it so like a lot of the uh, the genius is used to just sit in a dark room with the eyes closed and just like pitch black and just sit there until the idea just pinged into well, the mind because it is weird isn't it Earth, where does yeah? it come from yeah It's like it's given to you, isn't it? It's like it's you're just You're not goes, saying come to me know. an idea, idea, idea. You're just sitting there. Necessarily. You like with yeah. the these people. Obviously they, like, you're putting they it the out there. Like, is, or... yeah, they say the geniuses found a way to do that. Mm -hmm. But like yeah, like I'm like yourself. I just found like, I can just be talking to someone. Sometimes <laughs> it's bad, isn't it? 'Cause you're full in conversation <laughs> yeah. with someone and this idea. Comes about what you got and you just go, just you want sex to him? Just a little note, but like look, looks like you're not listening to a word. But yeah, um, yet they just seem to come to like I like it in like the saunas, I like, I get IDs and sauna shower and driving. It's mm -hmm. where I find most of my ideas come to me when I'm just like like I say, I'm a little bit busy and worrying about not dying in the mm -hmm. sauna and washing myself and bathing myself in the shower and you're driving, you can't do an autopilot, just mm -hmm. like boom and they just seems to just come to you. So that's what, where I feel most of the What three things, brother would you so you said nutrition. <clears throat> yeah, so we say we say nutrition, your physical and your and your mindfulness or your or your spirit, you know what I mean? Yeah. What pointer would you give for each of them what I like, number one thing to go to for each of them so you said what's number one for new you know what I mean that nutrition you college people to do is like like test it be like hide it be like I did, be like, a, a, like go with what feels right to you yeah. don't listen to me don't listen to anyone tell you uh, like you should do you should need meet hmm. um you should or you should need anything or think anything it's like you know you like if you if you if I give you a can of colkh now and you drink it when you start to know your body and you start to study your body and understand uh, what's going on. When you mm. drink coke and then you burp and, uh, and you feel mm. gassy and then the next minute you get a bit of pain in your stomach, right? They're just all signals and signs. Just, just like, just listen to your body. Uh, yeah, yeah. You, you, shouldn't drink something and burp and, uh, and feel sick and mm. have like a layer on your teeth.

Do you know what I mean? Some like nice organic chicken breast, mm. uh, chopped tomatoes. Like you eat that, and then tell me you feel bad. Then don't eat that. But ninety nine percent of the people out there will feel great mm. off that. But then give someone like a McDonald's or something just covered in sauce, and then just notice how your body feels. Mm. Like does it digest right? Do you get a bit of indigestion. Do you get heartburn. Does your blood pressure feel like it rises? Like I even know when my blood pressure's rose now. If I've had too much salt because.

you've got to just um, journal and people guys like, think I'll oh, journal for the rest of my life no not at all journal for two weeks mm. and then cross reference it. yeah, yeah. <laughs> you know what yeah. I mean just, just keep to, doing that you <laughs> need to go back to we, yeah. We, always looking the What our future self want what you did, like, your destination's even, aren't you? You know, yeah, what I mean? you know where you want to be, but you're not looking back at where you was yeah, Where exactly. was you two weeks ago? You're not yeah, the same yeah. person you were two weeks ago. I was that diet for you, you know, yeah, know I mean? exactly. But, the, but as I say, like, even calories and stuff, so like, right, I felt great that we mm -hmm. continue to do that because to know another people get is like this, um, this thing with it's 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 because the society we live in, but choice, like, we want loads of choice, we want a menu that's like that. Oh, why is the only like. It's a set menu. We walk out, but like, uh but like a lion doesn't want something different to eat every single day. It just eats the gazelles or the wildebeest. Mm -hmm. Like it, like you eat what you you just eat. Like all I really eat is like chicken, uh, beef, fish. they protein sources and eggs, mm. and then vegetables like just just uh, tomatoes, sweet potatoes, and um, and then like maybe rice and just a any type of fruit. I feel like. Like that's just the bulk of my food. And I just mix in between that little small selection of things. And I don't feel a need to be like, I need to freshen up tonight. I need to like, let's have carbonara yeah. Let's have uh, spaghetti bolognese. Like I have that. Maybe if I go. For I found my body reacts though, Luke. If I do that, if I go right, scroll eat the same things. I'm like, yeah. doing very like consistent with what I eat. You know what yeah. I mean? If I eat something different, my body, it's like woof, yeah. what is that? You know what yeah. I mean? if I have like I like Chinese food, mate, but I can't eat it. Mm. But no. I have, like, I'll have chicken curry rice. Yeah. Boiled chicken and all that. Little bit of curry, mate, and a, you know, and a, and a sausage. Might have it over Sunday. But after I've had that, mate, I feel like shit. So I won't eat no more, you know what I mean? But That's you wonder me, as well, lad, like, this is what I'm telling you, um, it's into people's mind now. Why is that? You just said, like, so it's the only thing we do where we reward ourselves with something that makes us feel shit. Mm -hmm. So this is where our uh, like reward system is is fucked, yeah. and it's fucking with people's mental health. Mm. Why do you reward yourself with something that instantly, as soon as you finish the last bite, you go, oh. because normally a reward would be buying a, a pair of shoes where mm. you go like, oh, these are these are belters. Yeah. You walk around and then someone goes, they boss them. Mm. You look, they look great. But with food, we feel terrible from eating it, and then people go, you look terrible. There. You look like you're gonna be sick, or mm. you look like you put weight on. But that's our reward system for doing well at something. We give ourselves poison. But It's sort of the same as like an addiction, isn't it? Like you're addicted to that. Like I listen to um, Gabon Matty mm -hmm. a lot, mate, on like trauma and addiction. And we have that, even though it makes us feel bad for that little bit of pleasure that we get from it, it just gives us that that bit of like, you know, we come away from the pain for a little bit of time. So yeah. you're having like, if someone's addicted to cocaine, you know what I mean, you, or, or ale, yeah. you know what I mean? You're getting rid of that for a certain amount of time yeah. and it numbs the pain while you yeah. have it. even though you come back to a worse yeah. place that's why they just keep going back to it all the Constantly. time you know I mean just that little that yeah. little gap like if you like they, they, like, they just get like, but it's counterproductive isn't it you well, know like, I mean? when, just... like so much you just go down a little bit lower after each one don't you so yeah, yeah like I say I, I'm just at a, at a, stage now where I'm like um, I'm really trying to stay stay here and stop trying to jump up yeah. or down yeah, stop okay. trying to get a caffeine fix and then another one and then another one I have my caffeine fix in the morning Let that take me through for the end of the day and slowly start to um to down. come back down yeah. as to neutral as to when I'm going to sleep instead of trying to go, give me another one of them, give me mm. another one of them. Just like I'm I'm just becoming okay. And I think that's um that's a product of becoming happier in yourself mm. and in your own life, just being a bit more content. So mm. not by any means saying that's an easy place to get to. Um but I feel like that that is where mindfulness is a is a great tool. So if, that would bring you number one for mind mindfulness. I mean, so for your nutrition, you'd say journal your food, see what works. Definitely. You, what what's your number one recommendation for mindfulness that that you could help people with? Like staying consistent with the with, with the small little like so I read a great little um like article the other day. It wasn't even a book, it was just like a small article that I got sent and it was um, explaining that the the really small things you do every day are the most important. So do you know like um, like if you if you brush brushing your teeth? Like you just give them a little like thirty seconds, mm. but like and that'll lead to like tooth decay. Mm -hmm. Like you know what I'm saying? Like if you do that all the time, every day, a little thirty seconds. So you set your timer for three minutes, brush your teeth properly. Like take pride mm -hmm. with that small task. Uh, preparing your meals the night before, laying out your clothes the night before, uh, getting that cold shower no matter what. Mm -hmm. Spending just five minutes just sitting there contemplating all these little things. Whatever, whatever falls under your idea of mindfulness 'cause it's quite mm. broad, isn't it? Um whatever falls under your idea or whatever you're practicing in in mindfulness, be disciplined and, mm. and consistent with them. With what you're doing. Or don't turn mad and tell me it's bullshit and that doesn't work. Yeah, you're up to it. Because you just sound catch, like an idiot and I've got no time for that. Like yeah. when people come like to me. Like a week or two it's not waiting. You working. know what I mean? Yeah. Bro like yeah. yeah, like just come on. Just like yeah. just, at least at least like delve in, go all in with it mm. and then and then we can like have a a proper conversation about no that didn't work. And Yeah, if it doesn't work for you, it doesn't work for you, mm -hmm. but it's going to work for you, isn't it? Absolutely. If you're of it, aren't you stay consistent with it, you're going What about physically then, mate? Because I you know, you know, I've seen you, I watch a lot of your videos, mate. I'm on your on Instagram all the time, you know what yeah, I mean? Man. And I've seen you've got your Shred Faster 21-day program. You've got like, yeah. it's an 8- or 10-week course. Like, it's loads just, of different yeah, programs in like and ones. It's fucking yeah, brilliant, man. mate, you know what I mean? But what's your number one recommendation with with, with the, the the physical? So easy, like, it's just uh, keeping it basic. Like, the, the, the basic work. Do you know what And I mean? Is there the same amount of time you recommend or? Yeah, um, it should be a lifestyle with it. Yeah. Like honestly, I can't emphasize that enough. Yeah. You, you shouldn't be coming at this with, is there a time scale? In terms, of, in terms of like exercise, sorry brother, like is there like how long you should be exercising? Like, Each a day. Should, yeah, should, should it be 10 minutes? Is oh, there, right, there, is okay. There, is there a like? No less, no less than 15 minutes yeah. a day. And um, no more than an hour yeah. at a time. Mm. So then obviously now, again, it's a broad spectrum. You can train twice a day. Yeah. Uh, I usually recommend that people wait six hours between the first and the second session. Mm. So you're saying at seven in the morning, try and wait till three, four in the afternoon before you're saying again um, to give your body uh, time to like neutralize mm -hmm. again and restore back to its normal balance. Um, but yeah, and never over an hour at that one time mm. where you'll just be burning, like running on empty basically. en um, basics last, like, so or what I mean by that is like squats, lunges, pressing over the head, um, just uh, like the, the basic movements like that you, you use in everyday life. You would you mm -hmm. would squat down to just to, squat down to sit down and stand up. You lunge if you're leaning over to grab something. You press if you were to have to lift something over. Like just normal movements that like your body does naturally. Mm -hmm. Them them type of um, compound movements. Yeah. And then always bar here, kettlebells over barbells. I'm just so big on that. Yeah, like a barbell is a fixed bar, it's so bad on the wrists because it's fixed here, so it's straight, so it's putting a lot of strain here. Mm. When you lift it up here, you've got to hold it like this, mm. otherwise, it's going to fall forward. Whereas the kettlebell goes in the handle and can sit on the back of the wrist. Yeah, the barbells really bend the wrists out, so cause a lot of tension here, a lot of rotator cuff damage, as mm. you all know, over the years. Yeah. So, um. Always pick a barbell over. Um, always pick a kettlebell over a barbell yeah. if you've got the option to. Is my opinion. And um, short and sharp is best in terms of. Um, tra like not an hour and a half workout, like blitzing legs mm. for example, like bodybuilding type workouts, going in and just doing forty-five minutes to an hour on chest, like full-body workouts, like. Hit always. Yeah, hits everything. Yeah, hit everything, buddy, yeah you know? man, and yeah. always like gonna get, get a get a nice sweat on. Yeah. Just get like a nice little, get the heart rate up enough where you've got a little sweat on and you're getting rid of the toxins. Like, even if it's just for five minutes at the end, just do yeah. a little tabata, yeah. do something, jump on the rower and just have yeah, a little Activate blast. Body. Just really get the heart rate up high yeah. and just blow them cobwebs out the lungs mm -hmm. each, each and every day. Um, walk, run, whatever it takes to just really get the heart rate up. If you're at the beginning of your journey, a brisk walk could get the heart rate up mm -hmm. that high. So you yeah I mean? yeah so I'm not telling yeah. people you've got to get on the barbells eh, sorry kettlebells depending on where you are depending where you are yeah. just get your heart beats it's yeah. it's um, heart rate variations like thrown on a push massively it just give you a great indication of where you're at specifically you mm. never mind what anyone else is doing like i could say that's not that rad mm. but then someone who really overweight could go it is like yeah, cause yeah. my heart rate's 180 like it's and, you need to you I'm walking the block and it's 180 so That is very hard mm -hmm. for them because yeah. that would take us to be doing snatches mm. with, the, with the kettlebell to get to that level. So understand people's like mm. levels where, where they are, yeah, man, yeah, and, and understand that. But, but, but just focus on heart rate. So the, the the three key points I try and stress is, um, your, like your rest on heart rate, your your, your recovery in mm. terms of like, um. being able to go again the next day. So that's when you start to know you get fiter when you yeah. don't wake up too sore and you can kind of go and at least get it in again and your um, your sleep quality that like you need to be sleeping because if you're not sleeping great you could probably be overtraining or you you're not exerting yourself enough mm -hmm. to want to sleep at night. So you've got to find a balance. So if you're overtraining you can mess all your chemical balance up and mm. that can lead to sleepless nights and like the, like you, you're not producing enough melatonin and stuff like that. Mm. But then again, the opposite way, if you're not tiring yourself out in the day, you're not going to feel a need to go to sleep in the night. So um, the, you, you, if you're having quality sleep, you, you're resting heart rate's good and you're recovering well the next day, then you're in good condition. And getting in it, yeah. Now I've done, I've done your work out me, you know what I mean? I want to move on to actually steadfast. Yeah. I would where it's come from. But I've done them workouts, mate and they're hard. They are hard. They're very tough, mate. You know what I mean? I've come in thinking I'm fit. I've had my eye wipes, you know what I mean? They are really tough, but the boss at the same time, dead yeah. enjoyable, aren't they? It's very family-friendly. The kids are in there. We yeah, were man. there Christmas Day, Jay. You know what I mean? We were all there <laughs> yeah, Christmas we Day. Like boss, it was yeah, yeah. um, boss, weren't it? it's a boss place, mate, to go. You know, I'll certainly be back there when uh, brother, you know what I mean? Um, where, did, where did that idea come from? And how's it got to where it is now, you know what I mean? Um the idea came from all the injuries I was getting mm. was where it started. And I was like, I need some different type of training. And I'm waking up every day, yeah, injured, like shoulders hurting me, this is hurting me, back was starting to give in off all the squatting. And I was like, I need to just switch it up. So I delved into kettlebells. And then it, you, I couldn't find anywhere kettlebells and bodyweight combined, it was like frowned upon almost. Mm -hmm. It was like you're supposed to do one or the other. Yeah, um, especially people who love the kettlebells, but like, you just do kettlebells. These these Russian <laughs> yeah. people that you see on the internet ladder like, um, all you need is a kettlebell, don't do anything else. So I was like, nah, again, like going back to my earlier days with, with the clients, I was just like, it's gonna go against the grain a bit with it and just like, see how it works for mm. myself and my clients. Um so I started initially with because the gyms were just all open as normal. It was like um ten minutes of hit on a machine, so it could be uh sedimental sprints. into body weight 10 minute body weight into the kettlebells to finish um, that was the um, yeah, it's just 30 yeah. minute blast 2 yeah. minute rest in between each one of them yeah. sections so that was initially where it started and um, it was just getting brilliant results with everyone I was using and everyone was loving it and you could see people looking thinking that's a little something different and then started to get its own little identity in that way then lockdown happened and I had to like, make adjustments to it yeah. right, so we haven't got the, the sedmill and everything now So I had to adapt it to home workouts. Mm. Then, when I adapted to home workouts, I thought this is actually so much better on the joints and that, not running all the time or mm. on the air down bike or doing um, something too stressful every day. So, it was like Tabata bodyweight, mm. Tabatas, and stuff. And it was just a combination of body weight and kettlebells, then mixed in with uh, quite a lot of core at the end of each one. So, it just slowly adapted, like mm. um, with the time that we went through. Um, and then once I'd kind of, it's a bit of a sweet spot with it. I, I could focus because I had the idea there, right? Like, that's the concept of it now, like kettlebells and body weight. That's it. I could focus on the website and like projecting it then. Mm. The website weren't great, it weren't up to par to where it is now. So once I had the idea, it was like, right, let's go back to the basics now and mm. let's get the website on point and start like being able to deliver it on a better way. Because at, at first it was just, um, i just put like a two minute clip up. of me showing each exercise and say go and do it mm. whereas now we've got full workouts recorded yeah. in my own gym yeah. like, it's so, black belt stuff around me yeah you know it's I mean? just mean? advanced yeah. and yeah. um, just with it's so organic the way the, the way it has grew as well which I'm I, I, I'm like yeah, um, have or have you short at you know have you ever a throughout second. it mate where like I'm at times which this is what I've been called out on by Martin, you know what I mean Find times that to force it want everything now you know what I mean and, and you, you're not like you're not just letting things grow organically you know what I mean and yeah. that shows yeah. sometimes just like I keep walking have... the seed a little bit you yeah, know yeah I mean? yeah I know exactly what you mean with that I probably have mm. but I don't feel like I have yeah. um, I, and I definitely didn't intentionally try and force it so mm. no is the answer to the question yeah. but I may have forced it unknowingly yeah. um, I, I, I've just like continually So to help people with the main focus being what would I want from this program if I was the customer. Mm. So I've just gone from it from that angle. From, what would I want out of a program? Yeah. Exactly. I could never find one that just included and you can't everything. Go wrong with that? You know what I mean? Mm. You're talking about what you would like. Yeah. And you know what I mean? I, I, and because I, I'm a fitness fanatic, mm. it, it, it's perfect because I'm like anyone who's coming to me is looking to get in shape. He want something that's all in. How can I deliver that to them? Mm. So. It was just about fine tuning everything and hitting the sweet spot. And like trust me, I'm nowhere near done yet. You know what I mean? I'm yeah, just just, I'm all, just getting started. Yeah. But yeah. like it's, ju yeah. it's just just getting started. Yeah. Like it's on the tip and point. of like the tip of the iceberg. This like that's the, it'll be the biggest fitness brand in the world. To fuck. Yeah, it's already it's been. Gone. Like getting goosebumps when I say it every time. You <laughs> I know, got Oh, so, no, I, <laughs> no, I get it every time. So, but like I'm I'm so serious in what I'm saying. Like yeah. I'm just to dominate the fitness industry yeah. and just. completely take over and, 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 like to put a platform <laughs> out for people that like if it's there and it can be it can be um, achieved and reached by anyone hmm. I'm always going to keep it the same price it's going to remain that price so that everyone can like everyone can do it if yeah. they want to yeah. I, I'm, not going to like start getting ahead of people. myself no man yeah. no. and you know what Luke I absolutely <laughs> love the belief even when you spoke about your football, you know what I mean, you knew you were good enough to make it, you, and you know, that, like you talk about your, your physical abilities, you know what I mean, I love the fact that you're owning that, yeah. you're owning how good you are, you know what, yeah. you know what I mean, you're owning how, the quality that you're giving out yeah. to, to, the, world, and you're making sure that you're covering all bases, by the way, you know what I mean. Definitely, brother. you know what, honestly though, the, the that because I've got so many faults, like mm. so many, I could list a hundred time longer list of my faults than I could my strengths. Mm. So I make sure that I take m massive pride Bad, in my strengths. Yeah. Boss. You know It's what I'm saying? Mate. Unbelievable. So like, yeah. I definitely yeah. um yeah, no, definitely not perfect lad, but like i yeah, anything that I do good and I feel like anyone else you does something good make sure you like you let people know you yeah. do good job because yeah. it's just confidence it's confidence in your product it's confidence in you yeah. as a person definitely you know what I mean like, people, people settle don't they for me the mate when they, they don't own a stance and they think they've got to just settle into their own uh, to job or mm. you know we can create what we want to create See, I look done? at you I look at you, the Martins the Scanos you know what I mean I look at people and I'm like they're just normal scouts lads you know what I mean they can do it yeah I'm fucking doing it. You yeah. know what I mean? I'm gonna do what I wanna do. Watch my gift. What am I what are my talents at that? You know yeah, what I mean? Definitely. Definitely. Man, it's it's like... a to see, brother. Yeah, thank you lad. It's, I just... I, uh, in the city, there's so much talent. There's just so oh. much. Like everywhere you go, every gym you ever go in, every boxing gym, football gyms, even walking around the street and you see the kids playing football, like there's just so much talent. Yeah, it's a pool of talent. It's just, it's... Um, if you can just tap into our generation now, who we are gonna start to have children. And if we can tap into these people now around the right age and then they implement into their children, we can create a movement. It's and certainly coming, isn't it? I think the movement's happening. It, it's here, well, like, it it isn't it? It's yet. like it's, it's if you're on board or not. Yeah. And like the Noah's Ark thing. Yeah. In my opinion, I feel like that's what's happening. Yeah. There's a storm coming. Mm. Like, there's, lad. Do like, yeah. you know what I mean? Let's be honest. Mm. There's something big coming. I don't know what it is, or. but there's something coming. It's going to be a shift. Mm. And are you jumping on the boat or are you?

kind of what life's about what you can get. Like You're taking you that role on no, Luke. You know, sometimes like we don't just look for it with our dad, you know what I mean? We look mm. for for that role model in men that are like our uncles or you know Definitely. what I mean? We look in them Definitely. places, don't we? Definitely. So by doing that mate, you know, credit 100%. to you for doing I mean, that, mate. They've meet. got like an amazing dad as well there yeah. in place, but it's just great that I can relate to them 'cause I'm a little bit younger and like, closer to their and age. You won't listen to the dad sometimes, mate, exactly <laughs> you know what I mean? Exactly that. Exactly that. So my kids listen to this and they're like, Luke Sean, you shan, like could tell you Always the way. That's why it's good

we can gain so much off each other. So so mm. much. We can gain everything off from one together? Just elevate, just honestly support yeah. and elevate. And when when your little lad come in um, and done the rounds on the back, that was like a milestone moment because like he, he, he'd come in, he's doing that, Tony come down and signed his glove for him. And mm. like I was actually watching it all happen and something that like I built. Yeah. Do you know what I mean? Special yeah, moment and, and, and honestly, it was so special to me because. That's exactly what I'd always planned on doing was getting into the youth and seeing something like Danny's there and everyone's clapping him. Mean, it was just Unbelievable. It was moment. next level. It, right it. it was just unbelievable. And like that that's a memory that'll stick with me forever, lad. Um, like that was when I kind of did, you know, a little bit of a light like, bulb moment. Like, what they like, fuck what you just, this, just this, made. This, this is this this is this, this is the start of something. This and I just feel like I've got no time, no time to to hate on anyone, lad. Like I'm just That was, that I'm was special that Luke by the way And yeah, I just want to like it. You know I remember Tony come in, You know what I mean Thomas was outside I think probably know. talking to the DJ You know what I mean He <laughs> likes to talk to people So He's talking to the DJ You know what I mean And then Tony Bellew comes in With a glove for him Legs it into me You know what I mean Tony Bellew's yeah. I sort of was like Fucking hell You know what I mean Got up <laughs> And I told you at the time He come in And it was a bit of an awkward moment mate, For me because

Get Do you want me to tell you so? Uh, yeah. <laughs> like, you know I, mean? <laughs> I just did, um, I just like just let it happen, and he just got in touch and said, yeah, can, can I come and get in? And when I got the centre, I was just like, yeah, of course lad. so he jumped in and he just fell in love with it. When I say he fell in love, he's got a lovey relationship with it. You know what I mean? Mm. He, he, hates it, like, he comes in <laughs> in the morning, he's just like that, but he always leaves with a smile on his face. Lad, and honestly, I said to him just the other day, I said, because I know how tough it could, it must be for a boxer

He's coming back to me every single day, every mm. single week, so Amazing. I'm obviously doing something right, so again, yeah. all these things give me confidence, lad, and I just try to make sure that I, I don't across the board and into arrogance ever mm. and just keeping that like confidence in you're what shenny. I'm doing not, do you know what, you're what I'm shenny. saying very not? humble in, in how you speak you know what I mean yeah, you're quickly yeah. to ground yourself and even ground me when we're talking you know what I mean yeah. <laughs> you're making me come back yeah. <laughs> nah, no but he, he's like I say it, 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 it's been a blessing because I've, I've, always like admired him as well mm. obviously being like a scout like I always admired his career massively and like what he done I knew all <clears> when he was being dead uh, like bullish that and that Dead outspoken, it's all to create the life of his family that he has created. Exactly. So I, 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 I always knew what he was about I think about people anyway. who knew him know that meeting. One I mean. know and, and and anyone who who who's in an hand, the, the persona gym, isn't it? You've got to put like it's sort of the boxing man or the persona. you know what I mean? man, yeah. He's he just he's he done what he had to do to provide yeah, his family. Be. And if you any of the people who were in the gym as he's coming into the gym, people are leaving from the class, and he's got nothing but time for everyone speaks mm. to them all, gives them a shout outs to the businesses on his mm. page. He's just like he's a top top man. Mm. And um, I'm blessed to have met him and yeah. like all my friend now. You yeah. know what I mean? I really am. Like I say because it was a childhood he'd all looking up. Like Absolutely. it's funny because we made sent me a Facebook status from like 2011 or something. And I was like yes the bomber or something like this. Yeah, you know yeah, what I mean? Yeah. And he sent me. I got they've even got the login details for that Facebook anymore, but we made sent me like in reply to a video. Tony or something like that, mm. do you know what I mean? And I was like it, it made me like I thought it was right, do you know what I mean? It yeah. takes little things like that, doesn't it, to realise why yeah. you need to like step back sometimes and just appreciate where you are. Where you come from, like we say again, you know, know what I mean? Have a little look back at where you've got exactly from. it. But not to like just so keeping that sweet balance, yeah. not constantly living in the past, yeah, or of looking ahead I mean, to the yeah. future, yeah. isn't it? But yeah, that's just, yeah. just yeah. being just being reflective sometimes. Yes. You know what I mean? That's the that's the task innit? finding that balance. Yeah. when yeah. to delve into the past and when to look into the future and when to be present. It's yeah. like we're um, caught in a bit of a a mixture of flows. You need yeah, to yeah, find that sweet spot. yourself. Yeah, you're working for the future, but you're present. You're doing for it in an hour, and you're being present when you do it. You know what I mean? One thing I would say that's what the dogs taught me. Mm. Massively lad, is being present, you know, when you're walking in the park and you're just watching it like run through the mud and that lad you're in the moment so much for it's just it, <laughs> yeah. it, it's brilliant. Lad. Funny like, watching them, innit? Yeah, lad you just just watching like that. And like sometimes I'll just be sat on the couch and I'll just watch her. Mm. She's just like she's so in that moment, mm. she's not thinking about anything else, and like and then she'll come, just put like put a lead on your lad, and it's just like just being. I can't explain it. Yeah. Like so. Dat is that that's zoals that like as I said mm. before, like it, it's changed my life. That is like mm. clichés het it sounds. Just um that's like dogs, animals definitely putting a present, which is why mm. spending time in nature is mm. the birds and obviously like uh, wildlife just puts you in nature, yeah. doesn't it? Being by water. Talking in nature, mate. You yeah. just you keep coming on to something that I'm about it. To... <laughs> it's yeah, definitely a little I'm bit like, of something like, going on between the minds, mate. Um I was gonna bring up next, obviously. Luke's been on the the uh the, the Wim hof experience, haven't you? Yeah no. You went and done that over in Poland, was it? Yeah, yeah, yeah with um Mark. What's, what's like? that like? Um unbelievable lad. Yeah. Like life, life, life transforming, just completely yeah. life changing. Yeah, the best thing I But don't Like that was um I could not have done this, like if from before I went there. Mm -hmm. I couldn't have, lad. I, I, I don't get me wrong, I'm still like get a bit nervous now, but like I couldn't have physically done it yeah. before Wim Hof. had just taught me. Yeah. I lost me ego, I left me ego in that river, like. Really? Froze me bollocks off at me ego, you know what I mean? <laughs> but um, I swear, lad, it is, it's was, just, the, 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 like, the, um, like, the intensity of the meditations and, and, like, the, the, like, just how powerful they was, lad, like, going back to your childhood in your mind and, like, drawing things out of your role. Like, really, eh? Well, like, the first day, never experienced anything like it, the meditation, just, like, we done two hours of breath work, Meditation and like it was just man bowl like, 100 people in the room doing it. Screaming, crying, laughing, screaming, roaring like lions, banging the floors, hundred people lad, with half just screaming man a guffe. Like, <laughs> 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 mad bro. I was mad. Didn't he call But you like, the crazy scousers or something like that? Yeah, yeah, they <laughs> literally loved us, man. He loved he loved us, lad. He, he genuinely did, lad. Like I've seen a picture that took a him and Scanner walking yeah. down the mountain together, man. That was a special moment mm -hmm. that, um, But yeah, like the, he, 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 the, that, that whole experience, like we were in a group of 25 for the year and minus was Scousers, so I think there was six of us, yeah? Mm. So that leaves us with what, 19. Out of them 19 people, I think only two people were from the same country. Do mm. you get what I mean? Mm. It was just so diverse, yeah. lad. Everywhere, every walk of life, small little Mexican woman who was like four foot 11 to a big native American, like a big, muscle, mm -hmm. strong, like powerful man. Like you. honestly, it was just every walk of life, every type of person, all different types of traumas, mm -hmm. and yeah. like just seeing other people. And then, like I got asked what what I took from it on on a podcast, I think, or oh, no, sorry, it didn't. I got asked at the at, at the very last day in Wim Hof. what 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 have you learned from this? And it was compassion. That's what I'd said. Like the compassion for other people. Mm. which has led to faster and that it's like how good helping other people is mm. just like because when you help someone get through trauma or like come on you can do it up that mountain get like holding people's what a great thing we've done that was we had it was it went from strongest to weakest on the way up the mountain so the weakest were at the front and we pushed them on mm. so we could only go as quick as the weakest Bosch. so we were all like we were reaching that top of the mountain together yeah. you know what I mean like all proper like as a unity mm. it, was fucking, it was it was powerful bro I like, think so I'm powerful. gonna do it one day mate. you will definitely. do it, will you, gotta do it. Yourself, oh, you gotta tell Chapman, yourself you are oh it's happening you gotta tell yourself you are you got you got it you gotta just say like, like yeah I think that it, that's it, it, possibly it, next year or the next the year after I'll but it's happening in the next two years I'll go with you yeah happening in the next two years Promise let's do it let's do it let's do it again on on i'll definitely definitely do it again i'll do it I'll do it I'll do it Every, every other year yeah. probably wouldn't do it every year but I do it every other year yeah. because yeah, I think it'd be great to go with different people each time you went and see their experience and yeah. just like oh it'd be great that because you never beat your first time obviously mm. I don't feel but um, the trauma and like what you will leave behind you'll you, you walk away from a different person there wasn't one person on that course who, who I spoke to mm. who didn't walk away completely transformed mm. on every level spiritually the breath is so like I know not just call wars I mean put folks so much on the breath yeah and we spoke we were speaking about it before we, um, we went live we like it's so important me for yeah, like for people don't know how to breathe for like for regulating your nervous First system thing and we stuff do like that like the last thing we do before we dive is so fucking yeah. important it's the yeah. yeah, breath in yeah, and the last breath yeah. I was yeah. as we die exactly and it's so important that people aren't taught even kids means how to breathe because it can you breathe and regulate your emotions doesn't it 100%. it regulate your mood

and like no when you didn't there for 10 minutes it was like it was quite traumatic you know i mean like How was it mate I ju <laughs> you I just, uh, told you can't off I, ju i just felt like yeah, my alarms it was just proper like mm. wow this is and like, i have really got to do this for another nah nah and a half minutes it was scary like mm. i can't explain the pain so getting over them little hurdles it was mad because mm. you got aftershock as well when you got out this thing yeah. that before when got crazy, out

And just and like just do all this again. It's kind of like tai What's chi. That? Yeah. Mm -hmm. So we do that and just kept moving. We do it before we got in and after. Yeah. And that was to regulate that. Now, I'd, like I honestly, like I said to you before, that I've got zero time for hate. This isn't a dig at anyone. But I put a post up the other day about where were these so called like mindfulness experts that. before yeah. before the pandemic. This is why it's dangerous, bro. Because people can give advice and they could say like. Yeah, you need to go go and get a jump in a in a in a few cold oh, water. Oh, yeah. And people could literally have panic attacks and like it, it can be dangerous. If you've done 5 rounds of women off breathwork, mate, 30 rounds you know and you're I mean? an average person who's never done it, mate. No, you could potentially collapse. Uh, and you go, I, I have to do look, I do three rounds of him off because my body sensation are that sensitive to it. Yeah, mate. I feel I of three rounds, I feel enough. Yeah. I'm there. But again, I'm already showing yourself, lad, what it's what we yeah. said, isn't it? I it's I you know, you, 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 you can probably clap me, yeah, you know yeah, what yeah, I mean? Exactly. But what are you getting from it? But yeah. people are going, oh yeah, do breath work. And then after you've done your breath work, you go and jump in the cold water yeah. and then you're shorted. Yeah. But and it's like you stay in that cold water as a man as well. You're probably like, right, I'll push it to five minutes. Mm. -hmm. Push myself, push myself. You get out, mate. It's, it's not happening. And even with the breath work, I'll do five, six, seven miles. You know what I mean? You get honestly, a shock. I always, always just say it. So I wasn't saying like, don't aim. Um, don't listen to these people. All yeah. I said was, right, great taking advice because That's all people can do is offer advice and guidance, but just do your own research as well. Yeah. Just yeah. do it. Like so, yeah. so, yeah. so that you're doing yeah. it off your own back and you're not listening to X, yeah. Y, or Z, because that could land them in a lot of trouble. Because if they tell you to go and do something and it has an adverse effect, which it could potentially have an adverse effect for a lot of people, yeah. I then I think about the psychedelic as well. Yeah, uh, no, exactly. there's a psychedelic boom yeah. and it's like people will go and just take fucking five grams of mushrooms because they've read that mushrooms cures depression. Yeah, man. It it's like, like, it might do, but it's unique to you. And yeah. if you do that on your own, you could potentially end up with fucking psychosis or something. Imagine, yeah, you've you know got to I mean? be very, to respect very what you're doing, you know what I mean? 100%. Respect the water, respect the breath, mm. respect the you know what yeah, I mean? That, yeah, that is But it's what point. you're getting into as well. Exactly. Before you go and take okay. It's not none of these things by the way like a magic pill no. got to do with where people just take them and think that's me on the breath on that I'm good but it's like you're actually see the change in yourself at a time when you should be struggling throughout the day you know when yeah, I mean? when you should be something bad happens and you know fucking you might get a tire all your ties gone down or you just have one of them days short the of thing mate where you just things aren't going your way but when you're okay with that that's when you see the real work mate I think you know what this me a year ago Be punching fucking doors in now, you know what I mean. Hundred yeah. percent. Yeah, you're so right, lad. So right. But it is that is where you've just got to be like always. Just do your own research, and as you said, then um, just know yourself as well. Mm. Like when you're doing these things, just because someone said do ten rounds, don't doesn't mean you've got to do mm. ten rounds if you feel like you're going a little bit fuzzy or lightheaded headed off three. Mm. And just same with exercise again, which is why I always try and be like, like you know what I mean, like walk before you run. Yeah. Just, just. gradually ease yourself. Don't go out run a marathon, mate. Do you because then you've... you'll get up the next day and you won't walk, you won't you won't do a thing again for probably two two three weeks. <clears throat> mm. So it, it, you're actually taking backward steps. Mm. You need to um, be really sensible in your approach to all levels of well-being, mm. in my opinion. But mindfulness, physical uh, nutrition, all three points, lad. You've got to ease yourself in. Mm. Don't just go all in with all three of them. It's not gonna last. Mm. It's not gonna last and It, it, it's probably gonna have an adverse effect on your body because of the shock, the shock effect. Do you know what I mean? Mm. It's quite like that can be a stress in itself, just shock in your body. Right, mm. never eating a gram of sugar or having coffee, caffeine again. Boom, mm. there's your dump. Yeah. And then it's like, wow, wow, I feel mad? You know, I'm getting out, and then you get back on it twice as hard to make mm. yourself feel back okay. So it's just really important. Say, for example, just to put it in, um, to give people an example. Of what I mean, like if you're having three coffees a day, try two. Mm. For a week, then one for a week. And then non the week after, mm. don't go. I'm not having no coffees today. Cause you'll feel you'll feel like shit. I've like, I I I've been that person, mate. Like yeah. I have dived into like I smoked DMT two years ago, mate, and nearly ended up in the fucking doctors, you know what I mean? Yeah. yeah. Like well, I well, it did end up in the doctors so and it ended up like in induced psychosis. Like I I was what, ju I, just, mean, like, I just like, like well I thought I was seeing things sometimes yeah, in bed. So like, in psychosis, you know what I mean? It's called I think hallucination perception. It is, yeah. So het gaat ernaar door, want ik had een slechte ervaring, als je wilt. Ik wil dat niet zeggen, want ik denk dat het me eigenlijk veel heeft geleerd. Maar dat ervaring was verschrikkelijk, weet je wat ik bedoel? Maar ik voelde niet veilig in mijn lichaam, ik kon mijn ogen niet sluiten. En ik kwam terecht op tablets van de dokter en zo. Omdat mijn vorige zelf zou in dingen duiken en ik zou in brevet duiken, ik zou in koude water ik yeah. zou DMT geef me ik zou in wat, je hebt een gadi, geef me vijf. You know I mean? yeah, I'll won. be mad. That, that's like the old... Can one, I ask you know, right? about the medication, bro? Like, the, what, did they, what did they put you on? Well, they, they just give me... Um, sites... No, it's not sites, Settling. And, and, what? me did, settling. Did it work? Did it... What, what settled it? it. It settled me down, but it numbed me. So, I got, I got to a point, mate, then, where... Two years ago, I just said, I I'm not having medication. I need to learn, you know what I mean? How yeah. to deal what what is this? But, but did it serve its purpose in it giving you purpose. breathing space so? Absolutely did, but so yeah. yeah. see, it see that, that's again with the thing, isn't it? I yeah. don't like to just say don't take medication. No medication. Like, look at antibiotics. My mate had a chest infection the other day. Take us back four or five hundred years ago with a dad. Yeah. Because he yeah. said he's never been that bad, he couldn't breathe. Now he's had antibiotics and he's on he's on the mend. So there's definitely a place isn't he from that there's got to this, mate? And and just be a balance me you know what I mean there's got to be a balance between holistic and science you know what I mean 100%. brought together it's like yeah it does work but it's not going to heal everything mm -hmm. we need just both of them you know what I mean yeah, but I do like, believe definitely. like jay yeah, would know more than me mate like first line treatment when you go in with something wrong with you at the doctors you know for mental health yeah the tablets at you, they, yeah, never yeah, no, asked yeah, no. they never once asked me my past they never once me they have any trauma They yeah. just said, right, 20 milligram of site alabram, there you go, yeah. Away you go. Yeah. You know what I mean? Which, when you look up at the studies on it, mate, lowest testosterone levels, yeah. says actually on the tablet can cause fucking suicidal thoughts. Which is ma it's madness in itself. Okay, it's you know, you're having all these tablets, mate, I'm like... This is I mean. And it's it like... my testosterone levels. Yeah, was yeah. to in the past because... They would from steroids as well. Okay. You know what I mean? Didn't you like, take the post-course treatment properly? I and did, because I bad. stayed on that long, I'd just take a jaw you, know? <laughs> you know, what I mean? Right. <laughs> I, wouldn't, I wouldn't come off. Right. Okay. Really, I just kept taking over for like two years, you know yeah. what I mean? And, uh, and, and I was taking that, so my, my hormones all I over so many stories of that scene, and you know, mm. I don't want to take it off what saying. It's a good point, lad, but I that so that it, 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 it's a massive problem with men. The, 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 like you said, because it just messes with your body. It's the reason I've never took it, And I can say that to God's honesty, I've never took It you less of anything. a mob, like, I just, you, know, with you. I'd be too scared to yeah. because of all the stories I used to hear. they like the horror stories mm. from when I very first started, like 1920, with the PT and type of stuff. Like I used to hear just horror stories. you think I'm never touching that, me? Mm. Because I just would never want to end up kind of like... Mm. <laughs> less less of a man and I was trying to make myself mm by exactly. having a low testosterone yeah. and not and the mental being able levels, to problems for children and stuff yeah. and yeah like you know, what I mean. problems, mm -hmm. you know what I mean all kinds problems you know what I mean all kinds of problems it's um, it's fucking crazy but i want to rush you a couple of quick five questions oh, if you want to I mean of course yeah um, just before we finish yeah so what does it mean to you mate to be a man responsibility responsibility just spiele like, nach responsible for yeah, yeah. your own life Yeah, en I, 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 I I'm, I'm for like being like a protector and a, and a provider for for your close ones, yeah. you know what I mean. course. Um like just yeah, being that masculine presence within mm. the family and just making sure that um they're all supported in doing what they want to do, not mm. um, talk to no toxic masculinity like it's the very. Mm. Like it, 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 you know what I mean, you can easily cross over into toxic yeah. masculinity, yeah. can't it um that's really important to so just allow people to be themselves, but mm. really um Like take control when you need to take control of a situation and make sure that all your loved ones are provided for and that your family and friends are eating from the same table as you are mm -hmm. and you break bread with the right people and just serve a purpose. Any supplements, mate? What's your number one supplement you'd recommend to people? Because I know you're big on like what you know, certain supplements supplements. Yeah, I've seen what you have put. Body food. Yeah, okay. um, definitely body food, brain food. Um, so it's a girl called. Um, Sorry, I won't say that. I won't say that. <laughs> so she she wants to remain anonymous. Um, yeah, so the, the girl who is, is a very dear friend and the the um, the intention behind why she created the supplement mm. was through um, wanting to help her granddad who was like a best friend who uh, very suddenly went into a, um, an illness, you know, of um, Alzheimer's mm. dementia, um, one or the other, and um, she, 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 made this and went and researched and got it all made all organically, all tested, mm. like Brilliant. board. And the intention that she made that with is in the tablet when you take it because I'm massive on intention. So mm. not only has it got all the great ingredients in, scientifically proven to work, it's got her intention and goodness Gosh. behind it. So definitely that. And final one, mate, before yeah. we, um, we close. Um, book recommendation to anyone listening? I'd have to just say the book I'm reading now, because I've got loads, I can give a few, mm. but um, the one book that I'm reading now, and it's it's I'm loving it, absolutely loving it at the minute, is um, A Monk's Guide to Happiness. Mm. It's about a, a, an English man, I think he was English, pretty sure, don't quote me on that, who um, was living a crazy life mm -hmm. at the age of 21 and went and booked himself into a Scottish uh, monk monastery. He uh, was a monk for four or five years, um come out and he's been a monk for over 20, 25 years or something now and he's mm. he's given it he's got a really nice light approach mm. to getting you into meditation and mindfulness and it's just like a love his approach to it mm. doesn't force anything doesn't uh, doesn't like alienate make you like, like make you feel alienated in doing it makes you feel dead normal about it just like just this is what I done and Gives loads of great examples and techniques, so that's that, mm. a great book for anyone looking to get into the, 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 that type of stuff. Marvelous and being connected with themselves a little bit more, boss. Hey, brother. So, while we wrap up, mate, just final words, mate, and what we can expect from, from yourself over the next couple of months and years. Yeah, and within the next five years, be the number one fitness brand in the world. One million percent fact, it's already been. Yeah. And over, the course, of the next few months it'll just be the progression to that just um, constantly um, like out just bit mm. by bit again like I like to do everything in baby stuff so we're going to just gradually build and build and build mm. throughout the UK then through Europe then go worldwide and um, just make a stand and, uh, and because it's all built on truth and justice and it, it will save its purpose and mm. I'll save my papers in life which is to help people Awesome Jay, any final words No, I mean, it was a really good podcast, I thought. Mm. Really, really good. It was brilliant, yeah. mate. It was. I think I might have to get you back on, Luke. I only got through half the questions. Of course, but it's <laughs> my, my fault. You know, I just go off and want to do apologise. Oh, but no, God. I just want to say as well, I'd be really like um, you're a great person. Like you're, you're doing you're doing yourself and your family proud, and you've got something really good going it, really professional, and it's going to go far just mm -hmm. because the level of the effort that you got in. You've got a good little synergy between you both as well, good production team, and that. And mm -hmm. I wish you all the best, man. Thank you so very much you. it's, it's been an forward. absolute pleasure brother yeah, okay. thank you very much thanks man